Салам сана, илемлӗ Муркаш ен, сывлаҫҫӗ уҫҫӑн ялӗсем, уй-хирӗ, малашлӑхшӑн ҫунаҫҫӗ ҫыннисем. Паян кунта юрлать чӑваш, паян кунта юрлать Муркаш. Муркаш район ҫыннисем вӑйлӑ ӗҫлеме кӑна мар, ҫав вӑхӑтра пушӑ вӑхӑта илемлӗ ирттерме те пӗлеҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем пирӗн районта нумай. Вӗсенчен вунвиҫҫӗшӗ халӑх ятне илме тивӗҫ пулнӑ. Паян вӗсем хӑйсен халӑх ятне ҫирӗплетсех хӑвараҫҫӗ. Ҫак залра паян ҫак ушкӑнсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Муркашри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи ветерансен халӑх хорӗ. Мӑн Токшикри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Тӑванлӑх халӑх фольклор ансамблӗ, Муркашри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Муркаш халӑх фольклор ансамблӗ, Муркашри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Расна эстрада юррисен ансамблӗ. Ҫав вӑхӑтрах Кашмашри культура ҫуртӗнче театр ӗҫне хаклӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсен ӗҫне паян ҫак сумлӑ жюри членӗсем хак парӗҫ. Светлана Григорьевна Лаврентьева, республикӑри трактор тӑвакансен культура керменӗ, халӑх пултарулӑх центрӗн художествӑллӑ пултарулӑх пайӗн ертӳҫи. Татьяна Борисовна Винокурова, Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин вӗрентекенӗ. Ирина Анатольевна Музыкантова, Халӑх пултарулӑх центрӗн хореографи енӗпе ӗҫлекен методисчӗ Светлана Владимировна Романова, халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ал ӗҫ ӑстисемпе ӗҫлекен методисчӗ Светлана Вячеславовна Тяхусова, республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн фольклор енӗпе ӗҫлекен методисчӗ тата Владимир Николаевич Григорьев театрсемпе ӗҫлекен методисчӗ, вӑл хальхи вӑхӑтра Кашмашри халӑх театрӗн ӗҫне хак парать. Тата паян жюри членӗсемпе пӗрле Муркаш район администрацийӗн культура, архив ӗҫӗсен тата туризм пайӗн ертӳҫи Елена Геннадьевна Чернова. Жюри членӗсене эпир савӑк кӑмӑл, сцена ҫине тухакансене вара ӑнӑҫусем сунатпӑр. Сцена ҫинче Муркашри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи ветерансен халӑх хорӗ, ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Жуков. Тархасшӑн. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем! 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗрӗнче пурӑнатпӑр эпир сирӗнпе. Ку вӑл пирӗн аслӑ чӑваш ҫӗрӗ. Ӗҫчен, маттур халӑх пурӑнать кунта. Акӑ кӑҫал ӗнтӗ ахальтен мар пирӗн республикӑра Ӗҫ ҫынни ҫулталӑкне палӑртнӑ. Эпир хамӑр программӑна чӑваш халӑх юррипе пуҫлатпӑр. Чун юратнӑ тӑвансем! Ӑҫта? илемӗ. Тӗл пулсассӑн тӑван Муркашра калас сӑмах пӗтмерӗ терӗ. Халӗ сцена ҫине тухакан ушкӑн халӑх ятне 2000-мӗш ҫулта илнӗ. Унтанпа вӗсем районта, республикӑра иртекен мероприятисене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Ку ансамбль ытларах Муркаш районӗнчи чӑваш юрри-ташшине сцена ҫине кӑларать. Сирӗн умӑрта Мӑн Токшикри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи халӑх ятне тивӗҫнӗ Тӑванлӑх халӑх фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Надежда Кондукторова. Ҫывхарса ятӑм айлашине, ҫулӗ такӑрайма эпӗ. Юрласа ятӑм юррине, куҫа пырайма эпӗ. Хӑть шур тутӑр, хура тутӑр, куҫа ҫырсан ҫавах мар-и. Хутсем тӑван, хутсем тӑван, пӗрлешсе ҫавах мар-и. Ҫавах лайӑх хӑйсене, лайӑх мар пуринчен. Ҫавах лайӑх пир тӑвансем, ҫынсем ватти хӑй ҫумӗнче. Хура тӑсса айвармасан, ҫурта лушне айта хурать. Ура ҫинче юрламасан, тем курнаҫа айта хурать. Эс те юрла, эс те юрла, вӑл та юрлать, ку та юрлать. Тӗнче ҫитсен ӗнтӗ юрлать, юрласа хӑйсен пулать. Шӗшкӗ мӑйӑр тумасан, эс вӑрмана ма каян? Килте сирӗнчен пулсан, эс ҫакӑнта ма килен? Килте сирӗнчен пулсан, эс ҫакӑнта ма килен? Кӑчӑк выртать чир-чире, кам-кам ыр пулин. Пурнӑҫ пулӗ, ай, малалла, кам-кам пулса ыр пулин. Пурнӑҫ пулӗ, ай, малалла, кам-кам пулса ыр пулин. Тутарванӑ туянтан, пусмай пушӑ ларасран. Кӑтартӑпа чай туянтӑм, пире пушӑ ларасран. Кӑтартӑпа чай туянтӑм, пире пушӑ ларасран. Кӑнтӑр тулли капуста, йӗри-тавра кӗрмечи. Куҫӑр тулли хӗр тӑвансем, кама лесем чун уҫҫи. Куҫӑр тулли хӗр тӑвансем, кама лесем чун уҫҫи. Улӑхра та путари, мӗн ура вӑй пӗтиччен. Килӗштерсе ай пурнай, мӗн катӑлса иличчен. Килӗштерсе ай пурнай, мӗн катӑлса иличчен. Мана пырса хай. Аттарать. Эс мана да килтӗн. Ama yakın, yakın bak. Thank you. Ҫынсемпе тан-ҫке. Ырӑ йӑласем пуррине асра тытса пурӑнар-и, атте-анне юррине те чунтан савса юрлар-и. Аслӑ вӑрман пуҫтарнӑ аслӑ купӑс сассипе аслӑ мӑйӑр пайӗнче тӑхӑрвун кӑшкас ташлать, 77 хӗр юрлать, ташши юрри 100 тӗрлӗ, халӑх курса киленнӗ. Халӗ сцена ҫине тухакан ушкӑн 2005-мӗш ҫулта халӑх ятне тивӗҫнӗ. Кунта чӑннипех те маттур юрӑҫсем, пултаруллӑ ташӑҫсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем яланах хаваслӑ, мӑнаҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах вӗсем чӑн чӑвашла, ҫепӗҫ те тарават. Кӗтсе илсемӗр сцена ҫинче Муркашри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Муркаш халӑх фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Александр Аникин. Сулахай. Туман мар. Купӑс калакан текенес. Ҫамӗт. Халӗ сцена ҫине тухакан ушкӑн 1998 ҫулта йӗркеленнӗ. Ҫак вӑхӑтра пысӑк шая хӑпарчӗ, хӑйӗн сассипе, мӑнаҫлӑхӗпе тӗлӗнтерме пултарчӗ. Халӗ тем тума Расна эстрада юррисен халӑх ансамбльне тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Расна ансамбль! Курасам килет. Ташши, Подплясочка, Расна ушкӑнра вырнаҫнӑ «Фантазия» ташӑ ушкӑнӗ. Балетмейстер Ольга Вячеславовна Григорьева. Тӑвӑл ал ҫупса кӗскетпӗр «Фантазия» ташӑ ушкӑнӗ. Фантазия ташӑ ушкӑнӗ, балетмейстер Ольга Вячеславовна Григорьева. Нефтамӑрсем, сывӑ расна ушкӑн тархасшӑн. Юра, юра, Расна эстрада ушкӑнӗ. Ну, мӗнех, районти художествӑллӑ пултарулӑх коллективӗсем аталансах пыраҫҫӗ. Паян та тата икӗ коллектив халӑх ятне илессишӗн тупӑшма хутшӑнаҫҫӗ. Кӗтсе илсемӗр сцена ҫинче Ярославкӑри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи «Кӑмӑл» ансамбль. Тархасшӑн. Ырӑ пултӑр, хисеплӗ куракансем, аякран килнӗ хаклӑ та сумлӑ хӑнасем. Сирӗн умра Муркаш районӗнчи Ярославка культура ҫумӗнче йӗркеленӗ «Кӑмӑл» ушкӑн, художество пултарулӑх ертӳҫи Юрий Усов. Ҫӗршывӑмҫӑм, юратнӑ Чӑваш Ен, кирек ӑҫта пулсассӑн та, ман асӑмра эс чӗрӗ, сывӑ, пуласчӗ ман та асӑмта. Чечеклен юратнӑ Чӑваш Ен, кӗвви Юрий Жуковӑн сӑвви Лидия Туптинӑн. Кӗмӗлтен те, ылтӑнран та пахарах туссем пурри шӑпчӑкран та, шӑпчӑкран та ирттерет тӑван юрри. Людмила Кумашова, туслӑх юрри. Юрату пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерсе пырать. Венок юрлакансем Нина Кудряшова, Полина Волкова тата Олеся Дмитриева. эпир. Анчах ҫӗр ҫинче ырӑпа усал кӗрешнӗ чух вӑрҫӑ вут-ҫулӑмӗ час-часах пирӗн тавра явӑнать. Амӑшсен куҫҫульне юхтарать, ҫамрӑксен ҫутӑ малашлӑхне татать. Русская кӑмӑл ушкӑн. Уйрӑлу саманчӗ ӑшӑма ҫунтарчӗ, тунсӑха ҫуратрӗ ҫӗнӗрен. Чун-чӗре ҫуначӗ, ӗмӗтсен хӑвачӗ, сана ҫеҫ усратӑп чӗрере. Сибирский ленок. Сегодня мне не весело, сегодня я танцую, как будто что-то. Сирӗнпе яланах пӗрле. Юрӑ пирӗн чӗрере. Юрӑ вӑл этем ҫуначӗ. Юрӑ вӑл этем хӑвачӗ. Юратмасӑр юрӑ хывма ҫук, юрламасӑр юрӑҫ пулма ҫук. Маков цвет Валентина Павлова юрлать. Тӑвансем пӗрле пулсассӑн эпир ҫав тери пуян. Юрату, телей пулсассӑн кайӑк пек хӑвна туян. Иҫӗм ҫырли. Иҫӗм ҫырлине курсассӑн тарассӑн киле, тӑвансене те пулсассӑн юрлассӑн киле. Киле юрла. Ӗҫре ҫитӗнӳсем, юрату, телей тата ырлӑх сунатпӑр. Ҫывхарса килекен хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Мӗн тери хитре паян ҫут ҫанталӑк, ҫут тӗнче. Ахаль мар ӗнтӗ паян пухӑннӑ пӗрле. Апла пулсан савӑнар, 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 кулар, ташлар, хитре юрӑсем юрлар. Халӗ сцена ҫине чӗнетпӗр Томилри Хӗлхем эстрада ушкӑнне. Тархасшӑн, тӑван алӑ ҫупса кӗтетпӗр Хӗлхем эстрада ушкӑнне. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тус-тӑванӑмӑрсем! Сире пурне те Томилри культура ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ Хӗлхем эстрада ушкӑнӗнчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! Ирӗклӗ ҫӗршыв ытамӗнче, ҫутӑ хумлӑ Атӑл хӗрринче. Ӗҫлӗ халӑх, чӑваш халӑх пурӑнать, ҫирӗппӗн хӑюллӑн малалла утать. Упра тӑван тӑвана сӑвви Алена Юрковӑн, кӗвви Владимир Железновӑн. Сцена ҫинче Хӗлхем ушкӑн. Ял илемӗ тӑван пур, тунсӑхласа кайса пур, пӗр-пӗрне ҫупӑрласа, чуна уҫса калаҫса, тӑван палласа упра тӑван тӑвана, тӑван пулсан эс пуян, тӗл пулсассӑн тӑванпа савӑнӑр кӑмӑлтан, упра тӑван тӑвана, тӑван пулсан эс пуян, тӗл пулсассӑн тӑванпа савӑнӑр кӑмӑлтан. Ҫуртине тӑван пур, сӗтел тулли ҫимӗҫ пур. Туянмасӑр эс ан юл, савӑнмасӑр эс ан тух. Тӑван палла тус-тӑван, упра тӑван тӑвана. Тӑван пулсан эс пуян, тӗл пулсассӑн тӑванпа савӑнар кӑмӑлтан. Упра тӑван тӑвана, тӑван пулсан эс пуян, тӗл пулсассӑн тӑванпа савӑнар кӑмӑлтан. Куҫӑ тулли тӑван пур, ӑна час-час кайса кур. Килӗштерсе юратса, хисеплесе сунса, тӑван палла пурӑнать. Упра тӑван тӑвана, тӑван пулсан эс пуян. Тӗл пулсассӑн тӑванпа савӑнӑр кӑмӑлтан. Упра тӑван тӑвана, тӑван пулсан эс пуян. Тӗл пулсассӑн тӑванпа савӑнӑр кӑмӑлтан. Тӗл пулсассӑн тӑванпа савӑнӑр кӑмӑлтан. Тус-тӑван, сӑвви те кӗвви те Владимир Железновӑн сцена ҫинчен Хӗлхем ушкӑн. Thank Вырӑс халӑх ташши «Калинка» сцена ҫинче Хӗлхем ушкӑнӗн ҫамрӑк пикисем. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Под сосною, под зеленою, спать положите вы меня. Ай-юли-юли, ай-юли-юли, спать положите вы меня. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Красавица, душа девица, полюби же ты меня. Ай-юли-юли, ай-юли-юли, полюби же ты меня. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Телефон тӑни савнине. Сӑвви Алена Ерукован, кӗвви Владимир Железнова. Кӗтсе илер тархасшӑн сирӗн умӑрта Хӗлхем ушкӑн пики Светлана Мерчен. Ты Сассуна, чӑваш халӑх юрри, сцена ҫинче Хӗлхем ушкӑн. Ӑшӑ ҫумӑр шаккать кантӑкран, хушӑран пӑратать ыйхӑран. Анчах эпӗ питех савнине, вӑл пӗлмест ман чӗрем ҫуннине. Тусам парса суна, юрататӑп сана. Тусам парса суна, лӑплантарсам ман ҫамрӑк чуна. Тусам парса суна, юрататӑп сана. Тусам парса суна, лӑплантарсам ман ҫамрӑк чуна. Ман телейӗм манран пытанать, икӗ куҫ куҫҫульпе шывланать. Анчах эпӗ кӗтеп савнине, вӑл пӗлмест ман чӗре ҫуннине. Тусам парса суна, юрататӑп сана. Тусам парса суна, лӑплантарсам ман ҫамрӑк чуна. Иккен лартнӑ лутра сак ҫине, шурӑ хуран тата ҫул ҫине. Пурпӗрех эп кӗтеп савнине, вӑл пӗлмест ман чӗре ҫуннине. Тусам парса суна, юрататӑп сана. Тусам парса суна, лӑплантарсам ман ҫамрӑк чуна. Тусам парса суна, юрататӑп сана. Тусам парса суна, лӑплантарсам ман ҫамрӑк чуна. Ҫакӑн пекех тепӗр илемлӗ юрӑ Ҫурхи вӑрманта сирӗн умӑрта Хӗлхем ушкӑн.